Este fenómeno se le conoce actualmente como el zumbido. Es un extraño sonido que se ha escuchado en varias partes de la Tierra. Los que lo han escuchado comentan que es un sonido leve, pero constante. Parece provenir de todos los lados, pero a la vez de ninguna parte. Estos sonidos llevan replicándose más de 40 años. A pesar que se ha investigado varias veces, todavía no se ha encontrado la procedencia de este molesto zumbido que muchos ya lo asocian a las trompetas del Apocalipsis, según la Biblia de la Iglesia Católica. ¿Y tú, lo has escuchado alguna vez?